Jangan lupa like, komen, dan subscribe Rahmat Agung Channel. Mantap. Halo teman-teman, berjumpa kembali di Rahmat Agung Channel nih. Ya, Rahmat Agung Channel lagi ada di Puri Gading Indah nih teman-teman nih. Tuh, ini lagi kita bertemu dengan bintang raksa. Udah lama nggak ketemu dia nih. Akhirnya ketemu juga di sini nih di daerah Pondok Gede. Nih, lagi persiapan teman-teman. Kita persiapan dulu nih buat joget nih. Tuh.